Ubuya ngexesha esikolweni. Uthatisha mandihambe pha. Qhemba nganisibhatala school fees. Isibhatele. Ke ngoku. Andiyazi. Qhemba, mayikhuphi. Ye, hamba kwambe esikolweni. Hamba. Kodwa kuthiwa mandiphume pha. Tata. Hamba esikolweni. Andiyapha mna tata uthe principal mandihambe pha. Bize nina niyobepha imivumba yam. Qhemba. Tata. Hamba esikolweni. Yintoni? Tata, mandicacisele le nto. Tata, nandizala ndingafuni ukuzala. Ndisesikolweni ndingafuni ukuya esikolweni. Nabhatala i-school fees. Kwanqaba undinika imali. Ngoku ngendizenzele ibhizinesi ndiyabethwa ngoku pha. Qhemba. Tata. Ndiyakucela mntana ubuyele esikolweni. Kubalulekile ufunda Qhemba. Tata, nenze iminqweno ngam nina apha. Nenze iminqweno yenu ngam. Hoyani iminqweno yenu nihambe niyobethwa pha. Njebe ndibethwa mna ndingafuni ukubethwa. Ndingafuni kwa uye esikolweni. Qhemba hayi ma. Uba ngunoteksi mna, kube kukondakta omamela mna, ogibisela imali kum. Mna amanimithetho yam ebhizinesini yam. Qhemba, mna mntanam soze ndiye esikolweni mna mntanam. Ndaphuma ngenjiqukuxa mna ngabomi eva mntanam. And ulanto unozinzile zamthumela kusasa kuse asoke ebethe ngala mcimbi agqibezele abethwe pha. Hayi nothi.